Taman Dua. Taman Dua adalah genus Trenggiling dan memiliki dua spesies, Taman Dua Selatan dan Taman Dua Utara. Mereka merupakan mamalia berukuran sedang dengan moncong dan ekor panjang. Pola warna bulunya terlihat seperti memakai rompi, serta Taman Dua memiliki panjang sekitar 1,2 meter. Taman Dua bisa hidup di atas pohon dan di tanah. Taman Dua memiliki cakar panjang melengkung sepanjang 4-10 cm dan dua kaki depan yang sangat kuat untuk memanjat dan berjalan di atas pohon. Uniknya, bagian bawah ekornya nyaris tidak berbulu yang bisa membantunya berpegangan lebih erat pada pepohonan. Berdasarkan data dari San Diego Zoo, Taman Dua bisa memakan 9.000 semut dalam sehari. Mereka memiliki lidah sepanjang 41 cm. Hebatnya lagi, seekor Taman Dua pernah ditemukan menampung sebanyak 0,45 kg semut di dalam perutnya.